Si abo bo ta mira Jairo awe tin malesa den bo kas, tin tristesa den bo kas, tin problema den bo kas, awe mente gritu ta, awe mente tin soledat den bo kas, bo ta den un pos, bo ta den un kaminda awe ki bisa bo mi kier topa bo. Si bo grita, Señor, mi tin mester di bo awe, su kontesta ta, Mi ke topa bo. O Señor, mi ta alabá bo presensia awe mainta. Rumannan, basha boso bin den su presensia awe mainta. E reproduccion mainta aki un bia mas dos di februari aña binti 25 den nomber dje úniko Dios berdadero, e Dios di diosnan, Rei di reinan, Señor di señornan, e gran Amitá Jehovah Dios, e gran Elohim, e gran Yahweh, Jehová nos pas, nos proveedor, Jehovah Jireh, Jehovah Adonai, Jehovah Shalom, nos pas, nos goso, nos salud, esun poderoso den bataya, esun ku ke presentá den nos bida awe meinta, Jehovah Shammah, su ke revelá su mes na bo awe meinta, mustra bo ku e ta Dios, esun ku ta respondé a bisando, Mi ke topa bo. Ora bo a grita, Señor, mi tin mester di bo, no pasa mi forbij. Den nomber di e Dios omnipotente, Dios maraviyoso aki, e Dios eterno den amor, su gracia ta eterno, su amor, su misericordia. Den nomber di Jesucristo nos Señor. E revelashon di Dios, esun ku a mustra nos ken kon Dios ta, e Salbador i Redentor, ora Dios ta manifestá den parsementu di karni pa piká i komo ofrenda pa piká, pa paga e debe di piká i kanselá nos debe, habriendo porta pa bida eterna den Kristu Hesus pa esnan ku kere den dje. Den nòmber di Spiritu Santu e Konsolador primintí na nos, duná na nos esun ku ta guia, esun ku ta trese e poder, E presencia y e karakter di Cristo awe mainta. Mi ta saludar bo mainta aki, desea bo un djadomingo sumamente bendiciona. Feliz mainta na un y tur. Dios bendiciona bo di berdad. Bo ta sintonisando awe mainta Delta FM, emisor di diferencia riba bo dial. Delta FM, bo ta sintonisando awe mainta pagina of bo ta bishitando pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder, like e pagina, follow e pagina aki, click e bell of pagina di YouTube pa bo sa Ora di Poder, pa manera nos bai live bo haña bo bo aviso pa bo no perde nada na dje palabra di Dios poderoso ku nunka ta bolbe bek bashí den e nomber di Jesus. Sea bon bini awe mainta. Spiritu Santu, oh Dios, awe mi ta alabá bo, Señor. Danki pa move awe mainta den kurasonnan, oh Dios. Bin move, Dios. Mi no ke bai, oh Dios, ku no revelá bo mes awe mainta. Dios bendishoná bo. Oh, motivá tur bo hendenan pa skucha awe mainta. Dios tin un mensahe pa bo awe mainta. Oh, Dios bendishoná bo, dushi mainta aki ta tur kos. Bo presensia, Señor, hasi tur e diferensha, Señor. Hasi diferensha, mi Dios, awe Señor. Bo presensia hasi diferensha, Señor. Oh, awe mente Dios besi papia na bo de manera hopi special, ruman. Cual ta bo situacion awe mente? E ke presenta den bo bida. Bo grito no ta awe mente, Señor, mi tin mes awe tur cos. Wel, scucha alabanza aki tambe, Señor. Bo presencia. Ki mi ora bo bini un encuentro cu ne, awe mente ki bisa bo, mi ke topa bo, mi ke presenta den bo bida. I awe mi ta beta den e sala di maravia aki, e sala di liberacion, e sala di milagro awe mente, e sala di sanacion, di salbacion. E sala di speransa awe mainta, e sala di transformashon, e sala di poder awe mainta, den un servisio poderosísimo, ku manifestashon di poder di Dios awe mainta. Bo ta den e ora di poder, mi ta bo sirbidó, mensahero, bo ruman Aisha Licenia awe mainta, evangelista Aisha Licenia, kompañá pa intersesornan. Si awe mainta bo grito ta, Señor, mi tin mester di bo. Bo ta den un situashon kisa finansiero, un situashon emoshonal, un situashon awemente spiritual difísil. Bo ta den un krisis di salud. Oh, tin un kanser, tin un mal notisia, ruman. Fin di luna yega, bo ta desesperá, den strès, den depreshon, den soledat. I awe bo tin mester di Señor. Abo ku no por yega, mi ta bo bin, pasobra e tema ta awemente, Ami. Ke topa bo, e gran Ami ta ke topa bo, i ta bo Dios. Pero esnan ku bou di ningun sirkunstansha no por yega awe mainta. For di awor, si bo grita, Señor, mi tin mester di bo lò, Señor. Mi tin mester bo intervenshon. Mi mester di un milager. Mi mester di bo, Señor. Tira man den mi sirkunstansianan. Yama awe mainta tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti. Kuminsá yama for di awor pa bo nòmber ta den e lista di orashon awemente. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Señor, mi ta laba bo awemente, Señor. Pa bo selebrando bo kumpleaño awemente, ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud. Bin pa nos hasi orashon pa bo. Bin tuma e pronunsiashon di bendishon saserdotal riba bo bida awemente. Ku Dios sigui bendishoná bo ku salud, ku bida. Selebrando kualke aniversario awemente ku Dios ekspandé bo teritorio awemente aki. Pa un klant awemente enfermo, ta mi orashon ku man di Dios por ta riba bo. Pero awemente si bo tin mester di un toke di salud, Kisas e malesa ta króniko, e malesa ta por ta terminal, e diagnóstiko no tin kontesta humano. Pero awe bo grito, Señor, mi tin mester di abo, mi mester di un milager. Awe mente e tema ta, Ami ke topa bo. E gran ami ta, ta Dios, no hende. Ami ke topa bo. E amita ke topa bo. Bin awe den e sala di reunion, e sala di transformacion di poder awe den un servicio poderosisimo di maravia awe mainta aki na Radio Delta. Kaya Kolonel, kaya Winkel, bo ta kore for di Marin Gooseweg, Marin Kazerne, pa Gooseweg einan, ne kaminda katrol na drenta bin aden. Bo ta tin otro pensamento pero awe bisti bo paña sali bo bin. Señor ta bin responde awe pasobra e ke topa bo. Mi ta puntra tin bia magina esun ku por kambia bo bida ketu pa ta besi den pasado ora nan tende ku Hesus ta pasa no ora nan a grita Bartimeo a grita hende a sali den su ora nan tende ku Hesus ta pasa anto mi ta puntra kon bin awe e ta bisando bo mi ke topa bo i bo ta permi bo ta bo ta laga bo chèns pasa forbei awe mente tema ta tambe no laga e momento ke bo sta bo forbei this is your day. Bo no ta skuchando pa kasualidat, spesial si bo ta tende su bos awe mainta. Mi sa ki otro plan bo tabata tin, pero awe ke topa bo. Awe ke topa bo. Abo ku ta enfermo awe mainta, abo ku ta tristu, deskonsolá, mi ke bisa bo awe mainta, e ke topa bo. Bo sa dikon? E ta esun ku ora el ta topa esnan ku ta yora, el a seka nan lágrima. E ta esun ku a lanta mortonan, esun ku a kambia lamento, tristesa den goso. Awe e ke topa bo. Ke mi si bo ta yora awe, ma e mester di konsuelo, ruman. Si bo no por yega yama e numbernan tres bia ocho sero un binti, kuminsá yama for di awor, pa bo nomber ta den. Pasobra e le pone man riba e kaha awe mainta tambe di konsuelo, e kaha di liberashon. Lès e diferensha, abo ku no por yega, no duda pa yama awe mainta. Pasobra e ke topa bo, e ke sa di bo, e ke atendé bo kaso, e ke drenta den bo kas awe mainta. Lag'é sa ku bo tin mester di dje. Su presensha ta tur kos. O mi ta laba bo, Dios. Pa abo awe mainta lucha den un tormenta, den un krisis. Bo situashon ta sumamente kompliká. Bo situashon finansiero, un situashon den bo matrimonio, bo relashon di pareha, bo relashon di noviazgo ta kompliká. I bo no sa ki pa hasi. Awe Señor bisa bo ki situashon. Bisa laga mi drenta. Mi ke topa bo. So kaminda mi drenta, m'a kambia awa den biña. Ku e matrimonio disfunshonal a sier funshonal. M'a duna nan bida nobo. M'a drenta saka hende for di posnan di debe, di perdishon. Duna nan un kantika nobo. M'a kambia nan bida. Mi por hasié pa bo tambe. Mi ta doño di e oro i e plata. Ken a bisa bo ki Dios por hasi pa bo awe-meinta? Abo no sigui yora, sigui lamentá, anto laga e chèns pasa bo forbei. Awe kasi bisa bo, no sigui yora, sigui lamentá, keda zundra, e ta bisa bo, bin topa mi. Awe mi ta spera pa bo respondé, pa bo no mustra falta di fe. Gewoon laga un chèns pasa bo forbei. Laga nos agradesido. E ke bisa bo mente, mi ke topa bo. Un bia mas e ministerio ke ta yamá pa Señor mes, nos ta dis instrumentonan ke ta usa awe mente. Pa bo awe mente luchando ku bisio, debilidat, mará na kadenanan. Awe un dia el a krusa laman p'e topa un hòmber ku ta biba den graf, un hòmber bibando den soledat. Nan por a mar'é. Abo obviamente bo tambe tin kosnan bo bo no kier ta asina pero bo no por mara, bo no por mara bo sirkunstanshanan. Ora Hesus ta pasa, Hesus ta deliberá, El a pasa, El a pasa, El a pasa, El a pasa. E hòmber ta mará na kadenanan, el a krusa laman. E hòmber basha bou su dilanti i bisa, Mi ke top'é. El a hasié liber, el a kibra su kadenanan. E hòmber aki no por ni rekonosé despues. Awe ke kibra bo kadenanan. Awe ke hasi bo libre di debilidat, di bisio, di amargura, di rabia, di tristesa, o di depreshon, di falta di pordon. Awe ke na bo kurason nobo. Si bo kere Dios awe, lo bo mira e gloria di Dios. Si bo kere, bo sirkunstansha ta un oportunidat p'e obranan di Dios ku a ta manifestá den bo. O Dios, awe meinta, forma nos un biaha mas. Touch nos un biaha mas, Señor. Sana nos un biaha mas, Señor. Bo presencia ta tur cos, Señor. E ta tur cos, oh Dios. Oh Spiritu Santo di Dios, sea bon bini. Pa tur circunstancia, awe meinta. Mi sa cua ta bo necesidad, pero invita bo awe meinta. Duna Dios un chance awe meinta. Si bo grito ta, Señor, mi tin mester di bo yama, yama, cuminsa yama for di awor, ta un meinta sumamente poderoso. Habri bo kurason awe mente tema ta e gran ami ke topa bo anto e ami ta bo Dios esun ku tin tur poder esun ku a propone pa awe mente di mi karnénan ta tende mi bos i nan ta sigui mi nan ta hasi loke mi bisa nan nan ta bai keme nan manda mi si awe mente bo responde bai kaminda e manda bo bin na e Siloam aki lo bo bai ta mira ruman. Awe tin wende mi ta roga bo, Dios a hasi un milagro den bo bida awe, this is your day. Bo no skuchando pa kasualidat. Si bo responde den fe awe, Señor a mira bo sirkunstansha. Bo ta kòrda ki alabansa ta bisa, Señor mi tin mester di bo. No pasa mi voorbij. Tabata e alabansa ku nos a drenta ta toka ki dianan. I n'e momento i e tema pa mi ta, Ami ke topa bo. O Dios, mi ta laba bo meimei di bo presensia. Danki, Señor, bo presensia. O, danki, Señor, pa move den lugá aki meimei ta. Dios bendishoná bo meimei ta. I pa tur sirkunstansia mi orashon ta ku e Dios ku ta kontestá, e Dios ku a proponé pa topa bo meimei ta, move drenta den bo kas. Zakeo tambe di mi ke mir'é. Mi ta piensa instante mi nesa keo e meinta, pasobra tin e grupo grandi bisa si pero ruman mi tin problema mi no ta yu den droga mi tin nada tur kos ta bon ku mi. Zakeo tabatin hopi rikunan tambe ku kere mira ken Hesus ta. Bo sa dikon? Nan a deskubrí nan bo tin tur rikesa pero bo bida no ta bo propiedat. Un dia bo ta bai fe djaki. Hesus a bisa mi ta e resurekshon mi ta e bida. Nan realisá ku nada ku bo tin, bo no por bin kuné, sunú bo bin, sunú bo ta bai. Bo ta bandoná e mundu sin e speransa, sin seguridat di resurekshon. Nos tur mester di Kristu awe mainta. I by the way, loke hopi riku ta sinti ku ta un bashí ku nada no ta yena, te ora ku nan a topa Hesus. Awe si abo tin e bashí ei, un bashí den bo alma, un soledat ku ni kasá ku yu ku nada un yena, awe mi ke invitá bo topa e gran amitá ku ke topa bo. Abo kibrá awe mente ku bida dal duru ruman, kasá bai, yu a bai, pareha bai, laga bo bo so. Bo ta yorando ki dia ta bin bèk, ruman awe ke bisa bo mi ke topa bo. Awe su diferensha den bo bida. Mi ta bai yena bo bashí, mi ta bai konsolá bo. O Dios, mi ta alabá bo mente. Ki bo por spera awe mente? Mi ta bina bo e meditashon, e aperitivo, pero ta mi orashon ku awe mente riba tur kos. Awe lo bisa bo ke topa bo. Awe ta un dia di topa Hesus. Mi ta pone dos liña di orashon. Tur persona ku awe ta sinti bo tin mester di Dios den bo famia, den bo sirkunstanshanan, bo ta den un tormenta, anto Hesus bisa awe meinta, Mi ke topa bo. Pero abo ku no por yega awe meinta, yama e dos tumbanan aki, tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama, yama awor aki mes. Mira bo gloria bas, Señor. Tres bia ocho sero un binti. Riba bo pueblo. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mientras mi ta bina bo meinta e aperitivo. Invitando bo segun bo ta skucha, prepará pa bo tei dies or pa drenta e plenchi ku alabansa. Tur hende ta bon bini ta Ministerio Ora di Poder, un movementu di momentu. Señor a bisa mi mira un angel ta bula ku un evangelio eterno pa anunsiá na tur tribu, lenga, pueblo, indikando ku no tin distinshon di persona, tur hende ta bon, e mensahe mester bai pa tur hende, ok, sin distingui koló, rasa, religion, background, status sosial, ekonómiko, i ta p'esei nos a bisa bebe religion ta trese bareranan ku ta stroba e evangelio bai tur kaminda, p'esei Dios a yama e ministerio aki pa prediká pa ta riba. Religion pa evangelio eterno wòrdu prediká basha na bo tur prehuisio. Yega awe mente lo bo deskubrí ku di bèrdat lo bo tende evangelio puru di Señor den e nòmber di Hesus. Awe tin un bon notisia pa bo, bo no ta bai mesun kos. Ruman si bo tin lágrima bo ta bin a bin tèst bo sa tin bia purba Dios. Bisa Señor mi ta bai purba bo si bo ta fiel di bèrdat. Mi ta challenge bo awe mente pa purba Dios ku Dios ta fiel. E di mi ke topa bo i tor bo top'é bo no ta keda e mesun kos. Mi ta challenge bo awe mente. Dios bendiciona su palabra awe mente. Mi ta bai na bo. Yes Lord, nos kibera pa gloria ba Señor. Dios mia su palabra awe mente, ta kina awe mente seguramente Señor. Danki bo presencia meimei di nos Señor. Oh, bin Spiritu di Dios. Spiritu Santu Dios. Sea bon bini. Mi ta den San Marko kapitulo dies awe mainta, San Marko kapitulo dies awe mainta. Mi ta bin na bo e aperitivo. Un bia mas kuminsá yama e nomber. Tur bisa awe Señor mi tin mester di bo. Awe mainta e tema ta mi ke topa bo. Si bo no por yega si awe mainta bo tin mester di Señor. Mi Señor no pasa mi kas forbei. No pasa mi, no pasa mi forbei, oh Dios. Mi tin mester di bo, no pasa mi forbij. No pasa mi sirkunstansha forbij, Señor. No pasa mi matrimonio forbij, no pasa mi yu forbij. No pasa mi situashon difísil, o Dios. No pasa mi den e soledat aki forbij. No pasa e pos ku mi ta den, no pasa mi forbij banda dje pos, Señor. Si asina ta bo grita awe meinta, bo tin mester di dje, bo no por yega. Yama rápidamente awe meinta, tres bia ocho, ruman tin ministrá na bo. Si ti ministrá na bo awe meinta, O Dios, mi ta alabá bo awe meinta pa bo presensia. E numernan ta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Nos ta den e buki di. San Marko kapítulo dies. O Dios, awe meinta den bo presencia cu ta cambia atmosfera awe meinta. Ruman, bo ta confia Dios cu awe meinta bo tin a caminda e ta bes diferencia den bo bida awe meinta. O Dios, mi ta bendiciona bo nomber. Oh, e Dios cu brinda bo libertad awe meinta, e ta akinan. He is here right now. E ta akinan. E ke bisa bo awe meinta, mi ke topa bo. E ta akinan. E ta akinan. You are here. Esun por cambia bo bida. Esun por haci un milager den bo. Esun por salba bo di pica y condenacion y di morto eterno. Esun cu por sana bo. Esun por cura bo heridanan emocional. Esun ku por saka bo di depreshon i soledat. Esun ku por kibra e kadenanan di bo mará. Esun ku por bisa kita man di enemigu for riba bo bida awe meinta. Esun ku por seka tur bo lágrimanan. E ta akinan den e lugá aki awe meinta. I e ke bisa bo awe meinta, Mi ke topa bo. Mi ta invitá bo awe den un enkuentro kuné. Tuwendo ku awe meinta ku ta abo. Awe nunka bon bin promé, pero awe ke bisa bo e ke topa bo. E ke topa bo awe meinta. E ta bai sumi, e ta pone man riba bo awe meinta. E ta bai sana bo awe meinta. Bo sirkunstansha ta bai kambia awe meinta den e nòmber di Hesus. Oh Señor, oh Lord, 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 my God, my God, and we worship you. We worship you, God. Nos adora bo, Dios, bo ta akinan. San Marko dies, I nan a yega Jeriko. I ora Hesus ku su disipelnan i un multitut grandi tabata sali for di Jeriko, tabatin un pididó di limosna siegu ku yama Bartimeo, yu di Timeo, sintá kantu di kaminda. O, Hesus konosé bo pa nòmber awe meinta. Yena bo nòmber awe meinta. Un hòmber siegu den e tempu e konsiderá maldishoná, sintá kantu di kaminda ta pidi limosna. Un hòmber rechasá, konsiderá komo si el ta paga pa su maldatnan. Un hòmber diskriminá, un hòmber sin speransa. Hende ta trapa riba dje, hende ta klap e, hende ta skupi riba dje. Un hòmber ku ta sufri i yora puntrando te ki dia, te ki dia. Un hòmber sin speransa, lusnan a paga, e ta siegu, e no por mira futuro, e no por mira nada, desesperá, un hòmber kibrá, un hòmber ku tur na palabranan ka herid'é, un hòmber heridá awe mainta, ku ken mi ta papia awe mainta? Un hende ku palabra duru a kibra bo, maltrato a kibra bo, o hende bo no sa bo balor, bo tin kompleho, bo ta sinti bo inferior, Bo self esteem ta heridá. O awe Hesus kier topa bo. Ora ke el a tende ku Hesus ta pasa, i skucha bon, Hesus ta pasa deliberadamente. Nada di Hesus ta kasualidat. El a pasa pasobra el ta sa ku e hòmber ki mester di dje awe mente bo no ta tendiendo pa kasualidat. Sí, abo mes. P'esei awe mente si bo kere Dios, si bo rospondé. Yahweh manda su invitashon ta mi ke topa bo. Bo sirkunstansha lo no keda e mesun kos, mi ruman. Oh, lamentablemente kon nos falta fe, kon nos ta kabesura i nos ta terko i nos ta desobedesido i hopi nos lo pèrdè nos oportunidat. Pèrdè bo salbashon, pèrdè bo oportunidat, pèrdè bo milager pasobra bo no a kere Dios. Pa falta di fe, Hesus a bisa, nada no ta sosodé. P'esei tiki milager, tiki op. Pasobra nos no ta kere Dios di bèrdat. El a mir'é sinta kanda di kuminda i el a tende ku tabata Hesus di Nazaret. El a kuminsá grita, Hesus, tene miserikòrdia di mi. Ata e gritu ku nos ta tende awemente, Señor! O, ora el a tende ta Hesus, bo tende awemente ta Hesus, ta e Dios aki. Ora Hesus ta bai di, Mi ta manda mi Espíritu, el ta ku bosnan, mi ta meimei di bosnan. Ora el a tende ku Hesus tabata presente, e di, Hesus di Nazaret, tene miserikòrdia di mi, mi tin mester di bo. Mi tin mester di bo. O awe mente, mi sa seka ken bo a bai, unda bo a bai kaba, bo situashon a bira pió. Bo tambe awe mente den desesperashon, den un pos sin salida. O bo matrimonio ta den e pos, i bo mes, bo kurason bo ta heridá. Ta bo awe mente ta Bartimeo, yena bo nòmber awe mente. Dal bo grita awe mente, Señor, mi tin mester di bo. Awo tende ki Hesus ta kontestá. Nan a kuminsá rous'é, mand'é keda ketu. Awe mi na kua bos ta bisa bo no bai. Keda ketu. Ai no, e kos ei, ki bo ta bes? Nada no ta pasa tog. Of ta ku e religion e kos ei ta. No, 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 e kos ei no ta pa bo. O awe mi na kua bos ta bisa bo no bai. Kua bos ta bisando awe mi ta e bos ei no ta di bo Dios. Bo Señor bisa bo mente la tende ku Hesus ta pasa. Ti bo si bisa na bo mente no, bo situacion no tin speransa pa bo. Ken por si bo mira? E bos ku ta bisa na bo mente entrega. Stoi resa numa, stoi bai kas di oracion, stoi buska Dios, nada ta cambia. E bosnan ei ta gritando bo mente. Nan kuminsá rouse, bosnan di duda, bosnan di falta di fe ta bisando mi no bai nada yu, nada no ta pasa. Kiko ta kambia? Oh, ora Hesus a kuminsá grita mas duru, Yu di David, tene miserikordia di mi. Obviamente ta bin dal bo gritu, kisas bo grita un bia kaba, sa bo bin un bia. Awe mi ke invitá bo un bia mas, grita mas duru. Bisa, Señor, mi tin mester di bo. Awe mi a inta ruman, grita un bia mas. Ora Hesus a tende su gritu, Hesus a keda para. Hesus a para. E presensia di Hesus a para kaminda Bartimeo ta. Anto atenshon, e di yam'é bis'é bin akinan. Awe mei Hesus ke bisa bo tambe mesun kos. Bin akinan. Ami ke topa bo. Kiko bo ta bes ku e invitashon di Hesus awe meinta? Rechas'é gewoon keda kaminda bo ta bo falta di fe? Awor si Bartimeo no lanta bai, nada ta i pasa. Awe meinta tin un hende ku Dios a hasi un milager den bo bida. I awe mi ta mi ta bisa bo den e nòmber di Hesus, si bo kere Dios awe, lo bo mira e gloria di Dios. Hesus a para. Awe meinta el a pasa krusa kaminda ku bo. Esaki ta bo dia. This is your day. E duna yam'é, bis'é bin akinan. Bo a repará Hesus ta gusta bis'é bin? P'esei ta bo fe. E ta gusta manende bai òf bin. Oh, haleluya! P'esei hopi meinta, si bo tin fe, bin. Si bo tin fe, bai kaminda el a manda bo. Hesus kende bin, i nan a bai bisa e hòmber, Tene kurashi, e ta yama bo. Ey, tene kurashi, e ta yama bo. I el a benta su mantel abou bula riba, kore bai serka Hesus. Awe mi ainda sita bo. Yu di ken bo ta? Kon ta bo nòmber? Nan ne Bartimeo, yu di Timeo, e ta yama bo. Kon ta bo nòmber awe mi ainda? Kon ta bo nòmber awe mi ainda? Anto mi ta e mensaheronan manera ku nan nan a bis'é. Awe mi ta e mensahero ku ta bisa bo, e ta yama bo. Konta bo nòmber awe meinta. Abo ku ta skucha awe meinta ku tin nesesidat, konta bo nòmber awe meinta. E ke bisa bo bin akinan. E ta yama bo. Kaminda e ta yama bo awe meinta, e ta na Kaya Kolonel Kaiwenko number 30. Den e nòmber di Hesus bo ta drenta e lugá aki, lo bo sinti e presensia di Señor den e lugá aki awe meinta, den e nòmber di Hesus. Lo bo sinti su presensia sigur awe meinta. Su spiritu aki na awe mainta, Señor. Danki pa e unshon di Bo Espiritu den e lugar aki awe mainta, Señor. Oh Lord, I bless Your name. Bo ta aki awe mainta, Señor. Bo ta aki awe mainta, di homber bin. E homber a benta su mantel abou. Tur loke ta stroba, el a bula riba bai serka Jesus. Bula riba bai serka Jesus awe mainta, bula bo bin. Kita tur kos ku ta stroba, tur pensamentu, tur prehuisio. Anke nun bia bon bai prome homber ki siegu e di pero mi ta bai. Mi lo mi kana dal den hende pero mi ta bai. Kiko nan lo bisa mi ke tin kunes pero mi ta bai. Kiko hen ah awe ta buska Dios. Awe ta bai kas di Dios. Awe ta bai orashon. Mira unda e ta bai ey. Oh no wòri awe meinta tin un hende tambe na oh el a bai un otro kas awe. El a bai un otro iglesia awe. Ruman aki no kuenta di religion. Ta asuntu ku Señor ta yamando bo pa tende su palabra awe meinta. Mi sa unda bo tabata bai. Mi ta ku bo mente ta yama bo. Jesus, ora homber ki a lanta bin serka Jesus, Jesus a puntr'é, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Kiko bo ke mi hasi pa bo? E homber a bis'é, Rabuni, ku mi por haña mi bista bèk. Hesus bis'é, Bai, bo fe a salba bo, bo ta wòrdu salbá na promé lugá. I mes ora el a rekobrá su bista i el a sigui Hesus riba e kaminda. O awe meinta, e ke habri bo bista, e ke mustra bo kos ku bo no a mira promé, e ke hasi un milagre den bo bida awe meinta. Pero awe meinta si bo rospondé, e ta bisa bo, Ami ke topa bo. Awe ki bisa bo, el a mira bo. Kiko bo ke mi hasi pa bo? Kiko bo ke mi hasi pa bo awe meinta? Awe meinta yama e dos tumbanan awe ta puntra nan, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Pa esnan ku no por, esnan ku por yega bin den e sala aki, na final awe mi ke invita bo tambe, nos ke hasi orashon poderoso ku bo. Na final lo bin ta forma fila pa orashon poderoso riba e mei di maravia aki. Bo ta bai topa Hesus awe mainta. Nos ta bai den e kamber di dos en dos tambe na final. O Dios, mi ta alaba Bo pa Bo obra den lugar aki awe mainta, Señor. Pero pa abo ku awe mainta no por yega bou di niun sirkunstansha. Pero si bo por kita mantel, kita kos pa bo yega, no laga nada stroba bo, e ta yama bo. E ta yama bo. Oh, awe mente Dios mi ta alaba bo. P'e manera bo a stempel programa aki awe mente, oh Dios. Ku m'a rekonfirmá te esaki den mensahe bo bo pueblo awe mainta, Señor. Si abo ku bisa si kiko bo, awe ta puntra bo kiko bo ke mi hasi pa bo. Den momento ku abo ku no por yega, yama e number tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pone bisa ruman kiko bo ke e hasi pa bo i dis bo nomber i nos lo pone den kaha di orashon i nos lo resa. Señor lo bisa bo sosode ku bo segun bo ta kere. Bo fe, anto fe. Skucha e mensahe djiyera di nobo, fe, i dos simana aki, fe ta don di Dios. Pero o fe ke men ora Dios papia, rosponde i hasi loke a hasi. Dios te manda bo obviamente bai n'e luga, si bo bai, esei ta fe. Fe ke men bo ta kere su fe ke men rosponde den fe. Fe sin obra ta morto, fe sin obra no ta ni fe. Ta presunshon, pero fe berdadero ta move. Awe yama den fe e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. E ta puntra bo kiko bo ke pa hasi pa bo. Bisa ruman awe meinta tami kiko bo ke pa Dios hasi pa bo awe meinta. Tres bia ocho sero un binti. Pero tur otro e yamada ta awe meinta e ta yama bo. E ke topa bo. Ba dal un grito, bo no grita bo tin mester di dje. I e ta kontestá bo, mi ta bin. Ora tende di bo grito ta, Señor, mi tin mester di bo tòg, yuda mi. Tene miserikòrdia. Su kontesta ta, Bin. Su kontesta ta, Mi ta yama bo, mi ke topa bo. Bin. Anto si awe bo kontestá, bo milager tambe lo tuma lugá. Awe mens bo kere Dios. Awe Dios lo rekompensá bo fe. Dios ta bendishoná bo. Bo ta bin rekobrá bo bista, bo bida, bo speransa, bo alegria, bo goso, bo soño, bo salú ta biniendo bèk si bo por kere Dios. Awe ta challenge bo fe. Dios bendishoná bo awe meinta. Mi ta alabá bo, Dios. Revivá nos fe awe meinta, o Dios. Revivá nos fe, o Dios. Tres. Awor mi bo yama number ocho seis nuebe. Ocho seis nuebe bintiun se yama ora ki bisa kiko bo ke Dios hasi pa bo e meita. O abo tin mira e man di Dios. Señor reviva bo pueblo nos tin un aña di kosta maravia. Nos tin aña di Pentecost. Nos tin aña di kosta milagro groso. Spiritu di Dios ta moviendo den un forma poderoso den lugar ki awe meinta ruman. Sintié. O Señor reviva bo pueblo awe meinta. Revivá nan fe yama awe meinta ocho seis nuebe bintiun e ta puntra bo awe meinta abo ku no por yega kiko bo ke pa hasi pa bo awe meinta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta awe mara pa tur kos mi ta bai tuma tiki yamada pasobra awe meinta e invitashon ta pa bin. Ta hende ku no por yega so nos riba yamada obviamente yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta ma e mandato di Señor ta obviamente bis'é bin mi ta yam'é awe meinta e gran ami ta ke topa bo esun ku por kambia bo sirkunstansha ke topa bo obviamente esun ku por hasi bo libre ke topa bo obviamente esun ku por sana bo heridanan ke topa bo obviamente. Esun ku por na bo salbashon ke topa bo e meinta. Esun ku por drenta ruman saka bo for dje pos di debe, pos di miseria, pos di depreshon ke topa bo e meinta. Bo ta kere ruman? Awe e ta puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Ki falta bo fe, mi ruman, awe meinta? Bartimeo, no sa manera esnan ku ta bisando bo Bartimeo, konta bo nomber awe meinta. Konta bo nòmber awe meinta pa mi dal bo grito awe meinta. E ta yama bo. E ta yama bo. Konta bo nòmber awe meinta, e ta yama bo. Oh Señor, danki pa revivá nos awe meinta. Oh Señor, danki pa revivá bo pueblo awe meinta. Un bia mas e numbernan ocho, seis, nuebe, no duda pa yama awe meinta. Kiko bo ke pa hasi pa bo? Awe meinta su palabra ta, Mi ke topa bo. Si bo gritu ta, Señor, tene misericordia di mi. Dikon bo ke keda den situashon bo ta ei, ruman? Situashon ku bo ta awe meinta. Awe meinta e mensahe luna e mensaheronan ta, Bis'é bin. Bis'é yam'é. E ta yama bo. Awe meinta e tema ta e kier, e kier topa bo. Awe meinta ken ku bin. Ruman awe kere Dios tin un hende awe ta bai bo milagro, bo breakthrough. Awe mi ta invita bo kere Dios su palabra. Awe ta yama bo na bo nomber i puntra bo kiko bo ke mi hasi pa bo. Den e nomber di Jesus awe meinta bai tin maravia den e lugar aki. Spiritu Santo ta bay move hende bay nan sanacion, nan breakthrough awe meinta. E ta bay renoba, e ta bay transforma awe meinta. Oh, ta bay tin milagro den lugar aki awe meinta. Tin un momento cu e ta bay puntra bo den e sala aki, Kico bo ke mi haci pa bo? Y ruman, mi ke pa bo sa, mi ke pa bo sa awe meinta. Ora bo bisa, Señor, bo ke mi e milagro mi laga awe den e nomber di Jesus. Mi ta invitá rumannan di fe, mi ta invitá mi rumannan tambe ku t'ei djasabra bin na servisio evangelístiko aki. Esaki ta servisio di evangelismo, di prediká evangelio di salbashon na hende. Bo no tin adorashon di solo. No, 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 por fabor, por fabor. Aki tin predikashon di evangelio di Dios ku poder i outoridat. Bin. Resa p'e almanan ku Señor ta trese na su kousa. Ministrá na nan, hasi orashon ku nan na final. Despues si bo bin ayer, bin awe meinta, tambe bin un bia mas. Awe ta bai hasi milagernan den otro lugá aki. Nos lo rèk mannan di fe i kaminda dos òf tres ta, Señor ta meimei di nan. Danki, Señor, pa revivá nos un bia mas awe meinta. Dios bendiciona bo awe mainta. Awe di papia no esnan den e sala. Bo ta prepara mi no tin tuma yamada na live awe mainta. En bes di yama awe mainta, yama esnan ku no por bin yama e dos numbernan pasobra bo tin di bisa kiko bo ke pa hasi pa bo awe mainta. I esei mi no ta bai live ku nan awe mainta. P'esei awe mainta dos numbernan ta unikamente ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Pero e invitashon ta riba otro kos awe. E mensahe ku Dios tin pa mi bisa bo awe mainta, e ta yama bo, bin. Bini na su presencia. Yahweh mente ta e kier topa bo. Dios bendiciona bo. Yahweh mente bo por kende kilat awor aki prepara bo sali bo bin. Awe tin un hende bo ta mira manifestacion di Dios den bo bida. Awe dia dos, dos, 25, dia dos di februari. Aña 25, sinku bia sinku, aña di Pentekost, aña di milager, di maravia, aña di dramamentu di Spiritu Santu pa kos tan maravioso, ekstraordinario, multitut di hende salbá, restourá, hañando bida nobo bin awe meinta, ruman. Awe konosé bo na nòmber, yu di Bartimeo, yu di ken bo ta bin? E ta yama bo. Dios bendishoná bo. Awe meinta, awe mi ke topa bo personalmente by the way. Awe tur di boso ta kere, bo ta skucha e mensahero aki, ta miles ta skucha e mensahero, unda ku mi topa bo, awe mi ta invita bo, bo ta yama Dios danki pa manera ku Dios ta usa mi pa ministra na bo. Pero awe mi sa mi ke topa bo en persona. Algu ta pasa ora dos òf tres reuní. Awe mi ke topa bo, abo ku a felisitá tur e appnan di tur siman ku e mensahe a touch bo. Awe Señor bisa bo, e mensahero ke bisa bo, Bin, mi ke resa ku bo awe mente, bo ta mira maravia awe den e nomber di Jesus. Nos ta bin resa ku un hende den un situashon difisil i bo sirkunstansha lo kambia. Bo milagro na lugar awe ta wòrdu bo fe ta i salba bo na promé lugar. Pasobra esei nos ta prediká salbashon na promé lugar, salbashon di morto, di kondenashon. Pero huntu ku esei lo bo haña wementa, bo fe, bo bida nobo, bo ta rekobrá loke wòrdu hòrtá fo'i bo. Dios bendishoná bo. Mi ta pasa p'e sala awe mainta. Ke grasia di Dios keda riba bo. Aleluya. Glory. O Señor, duna nos fe awe mainta, Señor. Ta bai ta un release di poder sobrenatural awor aki awe mainta ruman bin. Bo no ta sinti atmosfera, bo no ta sinti ambiente, bo no sintiendo unshon, bo no sinti pasa awe mainta. Ruman bin join awe mainta i eksperensha kosnan maravioso. Oh Dios mi ta laba bo awe mainta p'e maravianan, p'e kosnan grandi ku ta hasi awe mainta Señor. Oh, oh Lord. I bless your name. Oh, si, Señor. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Yeah. Oh, you are God. Elohim, Ancient of days, reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days, reign, reign. Oh, you are God. Elohim, Ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none, yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now. Say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Say reign. Come on, sing it again. Say you are God. Sing Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say Yama obviamente number si 869 2150 obviamente ta puntrando kiko bo ke hasi pa Un biaha mas yama den fe obviamente 869 2150 i 3 bia 8 0 20 e palabra di Dios e servisio ta kuminsá awor. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. Oriamama sotarebo robo There is none Lord like you, Lord. on, lift up your voice. Oh, ancient of days. You're the ancient of days. You're the ancient of days. Oh, ancient of days. Pray. Put your hands together for Jesus. Be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted Above all other gods. above all other gods. Lay. We lay our crowns and worship you. Sing it again. Oh, Be lifted above all other gods. above all other gods. Lay. We lay our crowns Worship you. and worship. Say, oh, glorious God, say. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, yeah. Oh, glorious God, We we praise your name. praise. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, say, say. Oh, be lifted Above all other gods, above all. above all other Say, we gods. lay, we lay, we lay. Lay our crowns Worship you. and worship you. Say, oh, be lifted. Oh, be Be lifted lifted above all other gods, my Lord and my King. above all other gods. We lay Lay our crowns and worship. worship. Oh, glorious God, say, Oh, glorious God, we praise we your name. praise your name. Everybody say, we We lay our crowns worship you. and worship. Oh, glorious God, yeah. Oh, glorious God, We praise we your name. praise your name. We love and worship you, Lord. Oh, glorious God, say, Oh, glorious God, we praise your we name. praise your name. We lay our crowns We lay our crowns and worship you. Come on, sing it again. Oh, glorious God, Oh, glorious we praise your name. praise your name. We lay our crowns We lay our crowns and worship you, Lord. be lifted Above all the gods, above all other we gods. lay our crowns. crowns, Lord. We lay our crowns and worship. We lay our crowns, oh Lord. Ah! We lay our crowns and worship. Lay our crowns, we lay our crowns. We lay our crowns and worship. Hey! Oh, glorious God, oh, glorious God, say, Oh, glorious God, we praise your name. praise your name. We lay our crowns, Jesus. Lay our crowns Worship. worship. Say, oh, glorious God, Oh, glorious We worship nobody but you, Lord. praise your name. We lay and worship. Say, oh, glorious God, yeah. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Everybody's singing now. We lay our crowns and worship. Bless the name of the Lord, we lay. We lay our crowns Worship. worship. We lay. We lay our crowns and worship. Hallelujah. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, hey, be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your. Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. says, say yeah. My soul says, Everybody, everybody. my soul say yeah. My soul says Say yeah. Say yeah. Say yeah. My soul say yeah. Say yeah. Say yeah. Say yeah. Say yeah. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, vuma, vuma, vuma. Vuma. Moyo wangu, vuma. Everybody lift your hands up. My soul. Everybody, help me, help me, help me, help me, somebody. My soul singing, my soul singing. My soul says yes, says yes to your Whatever you say, whenever you want, do it your way, do it your way. My soul says yes, my spirit says yes, my body says yes. Do it your way, do it your way. Speak to me. Use me, Lord. Send me, Lord. Say something to me. Tell me something. My soul is ready. My body's ready. My soul is ready. Whatever you say, whenever you want, what moment you choose, please do it your way. And tomorrow, do it your way. I don't want to struggle with this thing. Do it your way. If you promise to abide with me, Lord, then I will serve you for the rest of my life. If you promise to stay with me through all the darkness in life, just give me a word that you stand by me. You're the helper for the helpless. You're the shelter for the homeless. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué desesperarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué cuestionarle? Y aunque no entienda lo que sucede, vivo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Soy bendecido, duermo tranquilo, yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué desesperarme? Na, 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 na. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué cuestionarle? Y aunque no entienda lo que sucede, vivo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Soy bendecido, duermo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué desesperarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué cuestionarle? Y aunque no entienda lo que sucede, vivo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Soy bendecido, duermo tranquilo. Yo vivo en paz.